Si vous cherchez à faire de délicieuses pizzas comme au restaurant, alors vous êtes au bon endroit. Ça fait depuis plus d'un an que j'utilise ce four à pizza pour régaler ma famille et aujourd'hui j'ai décidé de l'en offrir un. Donc dans cette vidéo, je vais vous montrer comment il arrive et surtout les étapes pour le monter. Vous verrez, ça sera ultra simple et en un rien de temps, il sera monté et prêt à vous sortir de délicieuses pizzas. Allez, on commence tout de suite avec le déballage. Salut, c'est Antoine de Brenner. Aujourd'hui, je viens de recevoir mon four à pizza et on va le déballer ensemble. Juste avant d'ouvrir le colis, je voulais juste vous parler un peu de ce carton. Ce carton, il a quoi de spécial? Bah tout simplement, il a été conçu sur mesure pour accueillir le four à pizza, pour qu'il soit le plus en sécurité possible pendant son transport. Déjà, comme vous pouvez le voir, il est hyper épais et en plus de ça, il est bien soutenu. Donc vous n'avez rien à craindre pendant le transport. Et on a fait également un choix, c'est de totalement anonymiser le carton. Aucune mention de Brenner, aucune mention de ce qu'il y a dans le carton, comme ça rajoute une couche de sécurité en plus pour vous lors du transport. Pourquoi on s'est donné autant de mal pour faire un carton et pour le sécuriser au maximum? Tout simplement parce que chez Brenner, on pense vraiment que votre expérience d'achat, c'est pas seulement vous qui allez faire des pizzas, c'est également tout le processus d'achat. Donc on part de la livraison, de l'achat sur le site, jusqu'à ce qu'il arrive chez vous et surtout en bon état et prêt à fonctionner. Allez. Hop. Vous voyez, vous avez des protections sur les côtés des cartons. Et vous voyez bien à quel point il est épais ce carton. Tout d'abord, qu'est-ce qu'on trouve dans ce carton? C'est notre fameux guide qui vous permet d'apprendre à manier ce four à pizza, même si vous êtes débutant, et de savoir faire des pizzas de qualité professionnelle du premier coup. Et ensuite, on a une pelle de rotation Brenner et la pelle à pizza d'enfournement. Comme là, vous le voyez, hein, le four il est hyper bien emballé. Hop. Dans ce carton, vous avez les pieds du four à pizza. C'est quasiment la seule chose qui est installée sur ce four. Hop. On va sortir la porte du four. Ah. Hop, et voilà. Voilà un aperçu de tout ce qu'on a dans ce carton. On va avoir donc le four à pizza qui est sans la cheminée juste là. On va avoir ici on a le thermomètre qui va pouvoir se fixer directement à la porte du four à pizza. Là, puisque j'ai pris un pack, je me retrouve avec l'appel à pizza d'enfournement ainsi que l'appel à pizza de rotation. Et là, on a les deux pieds qu'on va devoir monter. Donc, quasiment la seule étape pour monter ce four, c'est d'aller monter les pieds. On a juste, hop, passer les pieds en dessous, hop, et c'est bon. On n'a plus qu'à visser. On a deux de chaque côté. Et on va pouvoir faire la même chose de l'autre côté. Maintenant que les deux pieds sont montés, il manque quelque chose, c'est la porte. La porte, on a juste le petit thermomètre à placer et ça sera tout. On a juste à mettre un boulon. La porte est montée. Bien sûr, on a la pierre qui est inclue. Et bien en sécurité. On a juste à enlever les protections et on va la replacer directement dans le four. Voilà. J'avais totalement oublié de vous filmer cette étape. Je vais devoir mettre la cheminée. Ça se clipse dans le four à pizza. Hop. Et vous avez plus qu'à tourner. Et c'est bon. Maintenant, une fois monté, tout ce qui reste à faire, c'est de mettre le bois et l'allumer. Si le four vous intéresse, il est disponible en description. Il est remisé en ce moment, il y a des promotions. Donc c'est vraiment le moment d'en profiter.